Центрон ӕвзарӕн къамисы райдыдтой курдиӕттӕ исын. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, ӕвзарджытӕй хъӕлӕс кӕныны бон бынӕттон хайӕдтӕм чи нӕ саккаг кӕндзӕн, уыдонӕй. Дыккӕгӕм августӕй ӕртындӕсӕм августмӕ бынӕттон ӕвзарӕн къамисы фӕнысан кӕнӕн ис, ӕвзарӕг хъӕлӕс кӕныны бон цы хайадмӕ хаудзӕн, уый. Бахӕсдзысты йӕ уыцы ӕвзарӕн хайады номхыгъдмӕ. Адӕмӕн адӕмы удӕнцойӕн ма курдиат бадӕттӕн ис бирӕвӕрсыг центрты ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы. Ӕстӕмӕй ӕртындӕсӕм сентябры онг та ма бынӕттон ӕвзарӕн къамисмӕ. Хъӕлӕс раттыны тыххӕй ма спайда кӕнӕн ис мобильный избиратель механизмӕй дӕр. Избиратель, который будет находиться в день голосования вне места своего жительства, вправе подать в избирательную комиссию заявление о включении в список избирателей по месту своего нахождения в соответствии с порядком, утвержденным Центральной избирательной комиссией Российской Федерации. Заявление о включении избирателя в список избирателей по месту нахождения могут быть поданы избирателям в пункты приема заявления. Это особенно актуально для тех избирателей, которые проживают либо находятся вне местах своих избирательных участков.